Belai hambai, jotono dibor kaham. Puilano hambai rwo tini ani dara hastepha, bo bai samung tangmani ang prai 20-30 bosor ni simi bo bai samung tangmani. Ang aphuru sikla sikla bo bai samung tangmani. Tamo ani bwsa kai busuk se wngkha manya porisi tongmani khan busuk so. Aphuru simi bo bai samung tangmani ang. Puilano chini hastephano hambai rwo, tei chini o jaga station joto ani leader rokno, tei bisi khaiwi o jaga ani ama song, tei ani sakchalai, ani bibi, ani moisong jotono dibor jorani ani khuk kha kuphur hamjakmani yapharwi ang kok sanai kisa. Tong khwna norok, norokni bagwi bebostha bo tongo. Khuwaio boron gani phai masa. Oro norokno lead protinidhi khai tongo. Belai mane bwkha dukho nango. Khuwaio khe mwtwi hai chini mane joggo borok kwrwi kha da. Chini Khuwaio joggo borok kwrwi da MLA wngnani. Ramchandra khe to joggo borok tongna bole na. Toto. O Ramchandra Ghat ni borok, chini o Ampura ni borok se mukhyamantri chai thangna bole na. Khowai ni borok hwnkha belai sinijago sikkito. Khowai ni borok rok hai sinijago joto sini, sijak nukjak bwrwi kaham, chwla kaham ni sinijago sara Tripura o. Chini Khowai o bwrwi bo ekdom naithok naithok ma. Chini Khowai hwnkhe nam kora se sara Tripura o. Boi chwngno musugo. Boroni phai se oro Mwsabura pho, Mwsabura ang le nusungya kho Mwsabura. Bwtwi Mwsabura jani. Mwsabura pho. Miya horo tini hoboti program khaina naima se. Joto flag leader bai, joto no puisa bai, ngo bai. Rajniti khaina khe nini simi da odhikar. Chini khe da odhikar kwrwi kha Mwsabura. Ha? Rajniti khaina khe chini odhikar kwrwi kha da. Mwsabura, nini bua tei koni koni tongmani, morma se srap khe sabai khibna khe. Phiyok ya. Bwskango o Mwsabura ni sai, tebo saka o nini dabra no tubui phaikha o Prosenjit no. Boi malai phaidi no. Mwsabura, Mwsabura, malai phaidi nini Mwsabura, nini dabra Mwsabura bai tebo, nini sai tebo dabra Prosenjit bai malai phaidi. Kunugan nungma tabo. Bwskango sudu somoi romekha. ADC o chwngno phainai. ADC o chwngno phainai. Kebo kok nanai maya. Mwtwikha flag khitarwi bumui togwi sikriwi. Borokni bwkhano akok da narik man maya. Kebo narik maya. Chini hamkrai nango. Chini bwsa bwtwini hamkrai nango. Chini nijosoni hamkrai nango. Je hamkraino kasunai, bo chini sotru. Chini hamkrai nango. Chwng sorkar phaimani pore norok nukuna uno je thana khairikha, tarpore o jaga Ekolobyo khairikha, Ekolobyo school. ADC o je rang rohormani, ang rang rohoro, ang football mat khainani, sports school khainani, sports school khainani tabo jaga ni narik maya, naituk lai maya borok. ADC joto rang rohormani hisab rimaya kho tabo. Hisab rimaya. Chini borokni bagwi rang rohoro. Borok hwnkhe amut pramut khaio. ADC ni kaisa norok lama kaisa kaham da mankha sala. ADC ni twi da mankha. ADC ni school kaham da mankha. ADC o kaisa nok da mankha. Kuno rimaya. Chakri kaisa ri da mankha. Rimaya. Sub zonal officer twlangna hwnmani borok 17,000 moton cherarok, bekar cherarok apply khaikha. Apply khaikha. Prai 4 koti rang, 3-4 koti rang mankha borok, o cherarok apply khaimani rang. Bwswk kwrwi bwsani bororok rubber phalwi, tok phalwi, pun phalwi, kwrwi bwsani borok cherairok apply khaimani o chakri borok ni singdi borok. Ekta chakri rimaliya, IPFT no tobo 300, 400, pasta chakri rimankha. Kaisa phano chakri rimaya borok. Sudu Tiprasa, Tiprasa hwnwi mokolni muktwi khiklaiwi chwngno kap kabwi phunugwi chini raja Maharaj thansa, thansa hwnwi sawi chini vote nawi 5 bosor kunu khailangya. Sudu chwngno thokok kasa khamani tongkhe phunukgo. Ekta chakri rimaya, mungsa rimaya, kuno rimaya. Tabuk khe vote gana kisa phaikha ble. Tabuk khe khwtwng rok kisa ritaro, tamo rok kisa ritaro. Mwswk 5 bosor khe kuno khailangya kisa ritaro. Kuno khailangya thokok suma chwngno. Chwng tei thokokjakliya. Chini borok chwng tei thokokjakliya. Chwng khai kisisa maya gwnang, Tiprasa khe maya gwnang. Oh, Maharaj kapkha hwnwi jotono ribaikha jotono. Bono phaidi waisa ri nailaiya hwnwi. Rohorbaikha bwlai nono. Tamo mankha sadi. Ma da mankha sadi, nini bwsa bwtwi chakri da mankha sadi. Kuno maya ri maya. Ancholik dol gothon mani simi tabuk porjonto Tiprasani durbhagyo. Ancholik dolno bo ekdom thapla chari rikha, khotom khai rikha, ses khai rikha. Bo saya diba, kun puila jati, ulo party, Tiprasa, Tiprasa, thansa. Chwngbo Tiprasa no sao, Tiprasa, Tiprasa. Tabuk khe khosai gwnang si Tiprasa bo. Wansa bo Tiprasa bo. Mugli ba Tiprasa si bo. Bwskang ang mwnwina muchungmani. Thuruksa masa se waisa khosai kolok khayai. Tupi thumsa se waisa chwng Tiprasa thansa mannai sai tongo. O lachimani pa, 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 pa. Tei chwng se thokokjak sinai. Ha? O khosai kolok porjonto bahai khe Tiprasa wngkha bo. Ha? Khosai kolok se Tiprasa bo bo. Bo aphuru basun sai tongo, chwng Tiprasa thansa mang sinai hwnwi. O lachimani. Tabuk khai chwngno dongso khaikha. Mwswk din IPFT o 100% chini borok. INPT o 100% chini borok. Masa wansa kwrwi, thuruksa kwrwi, muli kwrwi. Jara ancholik khainai thik da tong, thik da tong. Ani buma bupha takhuk bukhuk borok to saimano ancholik khaijak. Ancholik party o masa ano borok dophani kwrwi. Tabuk bo phaimani pore. Chini Motha jormo grohon mani pore. Thuruksa, wansa, mugli, chakma, joto ses. Ancholik party kwrwi kha. Tabuk wngkha thansa paikha. Tabuk wngkha North East be one, North East is thansa da. Tei koyek din ni pore khe tamjani hinchano. Concrete decision si kwrwi. Chini durbhagyo khajani takhuk tei bukhuksong. Abaino ta thokokjak bai sidi. Biyang ni phaiwi oro rajani mwkhang nawi bachawi o mwsa bura pass khaikha 2028 o mani jawab marinai se. Rinai da chwng, rinai da chwng. Bono khali ma khainai, bini o kongni kongtham bua tongmani, mono trap khe swbai ma khainai se. Mwsa bura, mwsa bura. Belai mokolni mukti khlaio. Master masa Gopal Debbarma. Gwngraini, Gwngraini. Master Gopal Debbarma Gwngraini. Jat Kailaibari-ni dino. Ekdom tini hai Kailaibari-ni dino. Tini nani Kailaibari, mane Gopal Debbarma Kailaibari. O dino se bono nokni tisawi naharwi bono kwthar khe. Gopal, muitu norok tongni Gopal Debbarma. Gwngraini jat Kailaibari-ni dino Gopal no tlangwi nokni bwtharkha, ei je mwsa bura, mwsa bura. Bwswkni bwsai kwmakha, bukhukjwk kwmakha, bupha kwmakha, takhuk kwmakha. Ta pokdi norok, o mwsa burano ta pokdi. Ta pokdi. Tini o Gopalni nokni bororok kuno dino kok pokna sala. Je kaijaknai bwrwi kok pokna sala. Kaijakmani dino, ekdom kailaimani dino, bono nokni tisawi naharwi bwtharo. Nok gana bwtharo, nok gana bwtharo balo. Bo se desh ni samung tangnai phu. Ha? Bo se desh ni samung tangnai phu, khajani tabuk tei bukhuk song. Chwng jobab marinai. O mwsa burano jobab marinai. Chini Khowai no bo hai upojukto gilama tongo. Gilama tongo. Gilama tongo. MLA upojukto khe chini Khowai o kwrwi da? Ha? Chini lachima sisa. Oino jagani phaiwi bachawi MLA wngkha khai. Chini Khowai ni bagwi chwng belai lojjito. Chwng belai lachima sisa. Bo desh ni phaiwi bo jaga bachawi MLA. Ha? Belai chwng lachima sisa khlai omo. O Ramchandra Ghat ni bagwi tei chwng ang bo niji Khowai ni cherai. Belai lachima sisa khlai o. Chini Khowai o sikkito ni harbo mwswk kwbang, gwnang ni harbo mwswk no kwbang, haising samani bwrwi kaham mwswk kwbang chwngno boi sara Tripura o jotono sino Khowai hwnkhe jotono sino chwngno. Khowai hwnkhe chwngno jotono sino. Abaini bagwino bwskango norok ready tongdi. 2028 o bono uroni ma kharinai. O Bidhan Sabha ni ma kharinai. Norok ready tongdi. Bwskango agokdi, chwng tongo, Narendra Modi tongo, Professor Doctor Manik Saha tongo, Bikash Debbarma tongo, chini agokdi, bwskango 15 mas ni pore ADC nirbachon, o nirbachon chwng phainai, chwng phainai. ADC phaima pore chwng chakri rinai. ADC jono ani phano application khaikhe kai, norokno bwrwi rokno rignai tar ni bagwi ang tar bo sanction khainai tar. Tar, ri tangna jodi norok rwkhai, ri tangna tar bo ang rinai norokno. Joto bwrwi rokno ang tar rinai. Tar bo rinai, khwtwng bo rinai, tar swrwngmani beton bo rinai. Sudu list ridi norok ano 100-200 bwrwi rok list ridi. Ang o baijal bani nang khai thungnai norok no bwrwi rok. Tiprasa hamkrai ni bagwi chwng jebebe samung tang tongo. Anchalik party bono khaimaya. Khaija khai chwng national party BJP no khainai. Chini Delhi bo chini Narendra Modi tongo, Tripura bo chwng tongo, Tiprasa ni bagwi je hamkrai nangmani ang tongo, Tiprasa ni hamkrai khainai. O mwsa bura kuno khaimaya. Kuno khaimaya borok. Kuno khaimaya. Sudu hamkrai ni borok kasunai simi se. Miya chwng borok meeting khaina mase tini o jaga meeting khaina mase horo phaiwi flag rok jotono khitar baiwi. O Baijalbari khe buphani jaga damo. Baijalbari khe buphani jaga damo. Rajniti khaina odhikar jotoni tongo. Jotoni party, joto party ni odhikar tongo. Chwng bai challenge ta khaidi. Chwng bai challenge ta khaidi. Bwskangni ADC election o norok nukmano. Aboni tei bisi kok salia khajani takhuk tei bukhuk song. Bwskango chwng ma kok lainai, chwng tei thokokjak liya, emotion phunuk phunugwi, mokolni muktwi khiklai khiklaiwi, o Tiprasa, o Tiprasa, thansa, thansa hwnmani, tabuk abo thansa ni norok nukna. Thansa tamno thansa hinma rok nukphano tabuk. Khosai gwnang bo thansa Tiprasa, Mugli sabo Tiprasa, Wansa bo Tiprasa, norok thokokmani nukphano norok. Ta thokokjak bai se mamai no. Ta thokokjak bai sidi. Ta thokokjak bai sidi. Ang koyo ani buma songno, ani bupha songno ang koyo. Ta thokokjak bai sidi. Chwng Tiprasa hwnkhe mokolni muktwi kisa nukbaino chwng maya gwnang, maya gwnangni bagwino chwng thwiyo. Chwng ma bujinai. Sabo bai thangna khe chini labo manwng chwng ma bujinai. Bo party chwngno riman ma chwng ma bujinai. Bo party tongkhe ani bwsa chakri mannai ma bujinai. Borok bai tongwi chwngno chakri bo maya, nini bobiswt maya, kuno khai maya. ADC phaima pore chwng ADC o chwng chakri rinai. Borok chakri kaisa phano rilak maya. TTC no khainai, TTC khainai chwng. 50 ta seat chwng khainai. Khumulwngno chwng, Khumulwngno tabuk Khumulwng tongmani. Khumulwng no Khumulwng khainai, Ditiyo Agartala chwng khainai, Ditiyo Agartala Khumulwng no, Ditiyo Agartala khainai. Khumulwngo tabuk kuno kwrwi, sari bang thangnai di, light jotono kwrwi, jotono kwrwi. Khumulwngo chwng phaimani pore, Khumulwng no asol Khumulwng khai phunuknai se. Asol Khumulwng khai phunuknai, tabuk Khumulwng kusulwng si. Je rang romani jotono chai khibaio, hisab rimaya, gari kaham kaham paio. O London o thango, America thango, Switzerland thango, Thailand o thango, je rang bai guri laio, nini rang, ani rang, kwrwi bwsa rok, kwrwi borok rokni rang bai borok Thailand thangmani o. Amani bagwi ta thumokjak sini, belai belai hambai, joto buma bupha chwngno tini phaimani bagwi jotono hambai, jotono khulumkha, Tiprasa dopha ayuk lokthung, chini o Baijali borok, Baijalbari borok ayuk lokthung, Ramchandra Ghat borok rok tebo kwchwngwi tongthung hwnwi ani kok rok mokha, jotono hambai, BJP zindabad, Narendra Modi zindabad, Professor Doctor Manik Saha zindabad.